Wybierz drogę, gdzie słońce wstaje, nie patrz w mrok. Tam cień zostaje, każdy krok to nowa szansa, nie bój się. Serce tańca. Czy słyszysz wiatr, jak szepcze w głowie? Czy widzisz blask, co w duszy płonie? Wybierz dobrą drogę i przed siebie, tam gdzie marzeń dotkniesz, aż po niebo. Wybierz dobrą drogę, słuchaj serca, niech prowadzi cię jak gwiazda wieczna.